Bonsoir. Ce soir, j'ai eu envie de partager avec toi une histoire que j'ai écrite. Une histoire un peu particulière, tu verras. C'est comme un conte, mais pour les enfants qui ont grandi. Alors moi, je vais simplement te demander de mettre ton esprit d'adulte en pause le temps de cette vidéo, de te prêter à rêver parce que tout bientôt, ce sera toi, le protagoniste de mon aventure mystérieuse et magique. En parallèle de la narration, tu pourras voir mes mains qui illustreront quelques fragments de ton voyage. Ce sera le visage d'une fée, un lutin troglodyte, un vieux puits oublié. On verra bien. Maintenant, convoque l'enfant qui sommeille en toi pour devenir à ton tour cet enfant endormi. Ferme les yeux et plonge avec moi dans l'histoire de la clairière magique. Tu t'installes et tu te délestes de tout le poids de ce jour et du tien. Tu te délasses du monde et de ses affres, de ses angles et ses aspérités. Tu t'en soustrais comme on laisse une étoffe glisser sur sa peau. Là, tu inspires profondément, lentement. Ton souffle se déploie et se replie, comme les vagues qui mordillent le sable doré de la plage, comme ça. Dans la transparence de ton songe, tu rouvres les yeux. Une clairière apparaît. D'abord, retenue derrière un entrelac de branches fines, juste devant toi, comme un secret que la nature n'aurait pas entièrement livré. Et toi, tu es à la lisière de cet espace verdoyant et vaste, dans cet instant fragile où rien n'est encore décidé, où l'on peut encore revenir, mais où déjà quelque chose t'appelle. Tu entends des oiseaux chanter, les insectes de l'été fredonner, et le vent, léger, murmurer. Alors, tu écartes les petites feuilles d'un geste doux. Tu fais un pas, puis un autre, et très vite, une sensation s'impose à toi, immédiate, presque enfantine. Tu t'arrêtes un instant, puis, sans réfléchir davantage, tu retires tes chaussures. Te voilà pieds nus, à l'orée de cet Éden. Cette herbe est d'une douceur inattendue. Le contact est délicat, mouvant, caressant. La verdure effleure ta peau. Elle ne pique pas, ne résiste pas. Elle glisse contre toi comme une eau toute lente. Tout autour de toi, des fleurs sauvages parsèment le champ. Elles sont dispersées comme de petites constellations posées sur la terre, comme si le ciel s'en était défait et avait laissé tomber ses étoiles à tes pieds. Certaines semblent à peine visibles, d'autres captent la lumière comme des braises discrètes dans la pénombre. Tu décides d'avancer encore, encore. Tes mains caressent les tiges, suivent les lignes fragiles des plantes et s'attardent sans but précis, simplement guidées par l'émotion de l'instant. Le temps ici semble ralentir de lui-même. Tu cueilles une fleur,
puis une autre, et bientôt, presque sans t'en apercevoir, un bouquet naît entre tes doigts, comme si chaque geste ajoutait une note à une mélodie bien heureuse. La clairière est baignée d'une lumière douce. Il y a dans l'air une chaleur mesurée, celle des premiers jours d'été, lorsqu'ils ne sont pas encore ardents. Une brise passe et t'accompagne. Elle soulève tes cheveux comme on tourne une page, tranquillement, et donne au paysage une respiration lente, hypnotique. Les petites fleurs autour de toi vibrent doucement. Elles respirent elles aussi. Tu continues, absorbé par ton geste, par ton bouquet, si absorbé que tu ne remarques qu'à présent que tu te trouves au milieu de ce pré, au cœur même de la clairière. Tout s'arrête autour de toi, ou peut-être est-ce toi qui as cessé de chercher. Alors, tu lèves les yeux. Elle est là, devant toi, une femme, près d'un vieux puits, dont les pierres claires retiennent la lumière du soleil, comme si elles en gardaient le souvenir, sculptées par les mains de l'âge. La femme te regarde, comme si elle t'attendait, depuis longtemps, depuis toujours peut-être, et qu'enfin elle te retrouvait. Elle te semble irréelle. Il y a dans sa présence une forme d'évidence silencieuse. Tu as la sensation étrange d'avoir déjà croisé ce regard, de l'avoir déjà connu. Rien en elle ne t'est étranger. Pourtant, dans ton monde, tu ne l'as jamais vue. Et elle semble faite pour le lieu, plus que pour le temps. Sa peau est d'une pâleur délicate, comme l'émail vivant d'une poupée de porcelaine. Ses cheveux sont d'un blanc très doux, relevés en un chignon élégant, maintenus par des tresses fines qui s'entrelacent avec soin. Quelques mèches échappées encadrent son visage, animé par le vent, comme des fils de lumière, donnant l'écho aux pétales de fleurs qui vibrillonnent autour de vous. Elle a des oreilles pointues, semblables à celles d'un elfe. Son visage est délicat, aux lignes fines et vivantes, ponctuées de taches de rousseur, comme la pluie, qui t'éclabousserait d'un peu de nuages. Ses yeux sont grands, d'un vert jaune irradiant, qui rappelle une prairie lumineuse sous un ciel d'orage, paisible et dense à la fois. Il te regarde avec une attention pleine, mais sans jugement, comme si rien en toi ne devait plus être caché. Sa robe est blanche, faite d'un voile ancien qui semble presque respirer avec l'air. Le bustier, finement ajusté, est orné de broderies discrètes, elfiques, comme autant de motifs oubliés. Ses épaules frêles sont dégagées du tissu. Dans son dos, tu vois se détacher deux ailes fines et transparentes,
si fragile qu'elles semblent faites de verre. Le soleil les traverse et s'y brise en reflets irisés, comme à travers de minuscules vitraux mouvants. Elles te rappellent les ailes d'une libellule, délicates, nervurées. Alors, tu t'approches respectueusement et, sans dire un mot, tu lui tends ton bouquet en guise d'offrande. Elle esquisse un sourire secret, bat doucement des ailes et reçoit tes fleurs avec une grâce simple. Elle le porte à son visage et ferme un instant ses yeux pour en respirer le parfum. Jamais tu n'as vu de visage plus harmonieux. Puis, là, soudain, tu l'entends te parler. Pourtant, ses lèvres restent closes. Sa voix n'est ailleurs, dans un lieu où les mots n'ont pas besoin de passer par l'air. Directement en toi, en toi. La langue qu'elle emploie t'est inconnue, et pourtant, tu la comprends sans effort. Comme on comprend une chose que l'on a toujours su, sans jamais l'avoir apprise. Sa voix ne pèse rien, mais elle s'imprime là, dans ta poitrine. Te voilà enfant, dans la clairière des rêves. Je t'attendais. L'eau manque au village des fées, mais le seau en bois d'ébène n'est plus au bout de la corde. Les lutins troglodytes l'ont emporté, tout au fond du puits. Veux-tu aller le chercher pour moi ? Alors, tu acquiesces, doucement. Elle te sourit, et ce sourire éclaire son visage d'une douceur enfantine. Ses yeux semblent s'agrandir encore, comme pour mieux accueillir ta gentillesse. Sur ce, elle s'approche de toi et te prend par les mains. Un frisson naît au bout de tes doigts. Tu le sens qui remonte lentement, comme une onde douce qui traverse ton corps jusqu'au sommet de ton cuir chevelu. Elle murmure quelques mots, trop bas pour être entendus, mais assez présents pour apaiser. Lorsqu'elle relâche tes mains, une lumière demeure, une lumière qu'elle vient de déposer. Une petite luciole repose maintenant dans tes paumes. Elle brille doucement, comme un fragment d'étoile, là, juste pour toi. Le ciel clément de cette journée l'a laissé se gorger du soleil, goulûment. C'est elle qui t'éclairera pendant ta descente dans le puits. Tu admires la petite créature qui illumine tes paumes, qui s'agite, roule sur elle-même et te chatouille la peau. Et ça te fait rire. Tu inspires profondément, puis tu te diriges vers le puits. Tu tends la main vers le petit portail en fer forgé qui s'ouvre dans un grincement timide. Il n'a pas dû être ouvert depuis des lustres, te dis-tu. Tu te retournes une dernière fois. Elle est toujours là, immobile. Puis, avec douceur, elle te murmure. Ça va aller, ça va aller. Tu franchis l'entrée et entames la descente. Progressivement, une fraîcheur douce se fait ressentir. Une fraîcheur qui t'apaise. La lumière du jour s'évanouit doucement
comme une marée lente. Tu regardes tes mains et la luciole qui s'y blottit s'illumine davantage. Elle éclaire les murs, humides, où l'eau perle et glisse en silence. Tu entends plus bas le clapotis d'un courant d'eau souterrain. Le son est régulier, rassurant. Sur ton chemin, quelques crapauds apparaissent. Ils te regardent passer avec leurs grands yeux brillants. Ils sont très élégants, certains vêtus de vestons cintrés sur leurs gros abdomens, d'autres arborant des nœuds papillons fleuris. Et cette vision t'amuse. Vos regards se croisent et, étrangement, leur bouche semble s'étirer en un sourire bienveillant, comme une approbation silencieuse. Tu continues, puis tu atteins la dernière marche. Devant toi, une rivière sombre s'étire entre les pierres. La corde du puits remonte tout là-haut, mais sans le seau d'ébène à son extrémité. Cette rivière est bordée de galeries souterraines avec des torches dont la lueur danse sur les murs. Tu enjambes le petit cours d'eau et tu entres dans l'une d'elles. Le plafond est bas, si bas que tu dois te pencher pour progresser. Puis l'espace s'élargit. Une vaste salle s'ouvre devant toi. Une salle habitée, vivante, chaleureuse, comme une taverne médiévale, où des lutins, des gnomes, s'affairent à leurs tâches mystérieuses. Des lustres suspendus supportent de larges bougies qui éclairent en tremblant ce caveau joyeux. Un lutin coupe du bois, un autre joue un air de flûte. Des enfants lutins se poursuivent les uns les autres en rigolant. Les murs de pierre portent les traces du temps. Des poutres de bois sombres traversent le plafond. Un lutin interloqué te regarde, puis te montre du doigt. Un deuxième te voit. Tous s'arrêtent, et un silence de cathédrale tombe désormais sur leur salle de vie. Là, ils s'avancent vers toi, curieux, et semblent t'ausculter, étonnés de voir un humain pour de vrai. Un petit enfant lutin s'approche de toi et te touche la main, puis il s'écrie « Touché !» et il part en courant. Ses courtes jambes décrivent de petits cercles effrénés et les parois de pierre renvoient l'écho attendrissant de ses petits pieds qui clapotent sur le sol humide. Les adultes te regardent en souriant. Tu comprends alors que tu dois courir après l'enfant pour jouer avec lui. Alors, tu le poursuis. Vous vous amusez quelque temps avec tous les enfants lutins. Tu te faufiles entre les tables, contournes les alambics où des liquides lumineux bouillonnent doucement. Passe près des chaudrons où mijotent des préparations magiques. Les gros tonneaux de vin et les ateliers en bois précieux semblent veiller sur vous, attendris. Tu sens que tous ont accepté ta présence. Tu es essoufflé et ravi. Tu as retrouvé ton cœur d'enfant. Tu as ri l'espace d'un instant. Tu as même oublié le pourquoi de ta présence ici. Le calme revient et les bardes reprennent leur mélodie tavernesque. Là,
Tu leur demandes s'ils savent où est le sceau de la fée. À ce moment, un lutin éclate de rire et montre du doigt dans un coin de la pièce un de ses comparses qui porte le sceau sur sa tête. Sur sa tête. Ce dernier fend l'air théâtralement avec une épée en bois. Tu t'avances vers lui et toques sur son sceau. Une fois, deux fois, trois fois. Il le soulève, surpris d'être interrompu dans sa joute imaginaire. Tu lui demandes si tu peux récupérer son casque improvisé. Et la créature te répond que oui, mais à une condition. Tu dois lui donner un peu de jour. Un peu de jour. C'est énigmatique. Tu déduis qu'ils ne sortent jamais de leur galerie. Leur espièglerie, leur malice et farce, c'est un peu leur manière d'ensoleiller ces souterrains. Mais comment leur donner de ce jour qui leur fait tant défaut? Alors, à ce moment, dans ta poche, tu sens la luciole qui s'agite, qui te réchauffe la peau. Et tu comprends. Tu la prends en main et leur montres. Tous retiennent leur souffle. Leur regard se fixe, émerveillé devant cet astre tombé de sa voûte céleste qui pulse comme un cœur minuscule. Tu déposes un baiser sur la luciole, sur son tout petit front, puis tu la leur offres. Ils la reçoivent avec une précaution infinie et ils te rendent le sceau. Pour te remercier, ils te tendent une douceur, comme une pâte de fruits. Tu la poses sur ta langue et tu la laisses fondre lentement, révélant une saveur délicate et parfumée que tu ne peux comparer à rien d'autre, comme un souvenir sucré qui n'aurait jamais eu de nom. Tu restes un instant avec cette sensation. Et dans ce moment suspendu, tu comprends avec une simplicité désarmante que jamais tu n'as goûté de sucrerie aussi délicieuse. Mais comment vas-tu remonter sans ta lumière, te demandent les lutins. À ce moment, tu entends la voix de la fée qui te chuchote et ça te rassure, ça t'apaise. Tu souris, elle saura te guider si tu te laisses aller, si tu lui fais confiance, si tu te fais confiance. Tu salues les petits êtres de ce lieu et tu fais demi-tour. Arrivé dans la galerie principale, tu raccroches le seau d'ébène à la corde. Puis, tu empruntes l'escalier qui court vers la surface. La lumière des torches bientôt disparaît. Et tu fermes les yeux, comme si tu allais t'endormir, sans avoir peur de trébucher. C'est la fée qui te guide désormais par la pensée. Il n'y a plus que le bruit des gouttelettes qui ruissellent et la température contre ta peau. Tu te détends sous les chuchotements de la fée. Quand tu ouvres les yeux, tu es en haut du puits. Elle est là, devant toi, et t'accueille à bras ouverts. Elle te remercie, elle t'enlace. Le ciel est maintenant teinté d'un éclat vanille
de ces lumières dont seule la nature qui s'éteint a le secret. La fée remonte le seau d'un mouvement cérémoniel répété depuis toujours. Le bois ancien grince sous la corde lorsqu'il atteint la margelle. Elle y plonge ses mains, elle les joint et y recueille le liquide comme dans une coupelle. Elle t'invite à le boire. L'eau est lumineuse comme du cristal, presque sirupeuse. Elle se teinte de la couleur du ciel et de celle de tes rêves. Tu penches ta tête et portes tes lèvres à la petite flaque entre les doigts de ta gardienne. Tu sens l'eau descendre le long de ta gorge, puis se déposer au creux de ton ventre et le réchauffer d'une chaleur réconfortante. La fée t'invite maintenant à t'allonger sur un matelas de fleurs qu'elle a préparé pour toi en ton absence. Tu t'allonges doucement sur le dos et elle te recouvre d'un voile frais, immaculé, lavé des traces du monde. Ce voile exhale un parfum délicat et enveloppant. Tu te blottis, tu t'étires et tu bâilles. La fée s'assoit à côté de toi et sa voix se fait berceuse comme une mère à l'enfant. Elle se penche au-dessus de toi et tu ne vois plus qu'elle qui se découpe du ciel. Elle resplendit. Les derniers flots de soleil traversent ses ailes de cristal. Ton souffle ralentit, ton cœur aussi. Ses doigts se posent doucement là sur tes paupières et tu les laisses se fermer. Tu t'abandonnes complètement au bon soin de la fée. Tu ne connais pas son nom, mais cela n'a plus d'importance. Elle est là, et c'est suffisant. Et tu sais qu'elle te veillera toujours, toujours. Autour de vous, le monde continue de s'écouler. Et déjà, il ne te réclame plus. Peut-être reverras-tu un jour cette fée, cette gardienne. Alors, éperdu de cette fortune délicate et rassurante, tu t'endors comme ça, comme cela, tout doucement, avec au bord des lèvres et au creux silencieux de ton cœur un sourire. Bonne nuit à toi, bonne nuit à toi, et à très bientôt.